Hola, hola, ¿cómo te va? Un gusto saludarte. Gracias por estar del otro lado. Mi nombre es Yamil Alarcón. Estás en mi canal ATP Reparación de Electrodomésticos en YouTube. Y bueno, generando aportes, generando justamente un poco de información al usuario, información que no solés encontrar, una información que es un poco escasa y que de repente te tiende a asustar en tu casa cuando te pasa este problema. Heladera no frost, ¿sí? Heladera no frost, es decir, que no genera escarcha, hace ruido cada 8, cada 6 horas aproximadamente, hace un ruido extraño como que si se está rompiendo algo adentro, esos ruidos secos, ¿no? Como que algo se rompe, entonces tiende a asustar, genera un poco ese inconveniente y la gente llama, pregunta, más que nada cuando compras la heladera nueva, que de repente no la conoces y bueno, tiene esos ruidos que tienden a asustar un poco, ¿no? Ruidos característicos del sistema No Frost, justamente, que mucha gente nos ha llamado, nos ha preguntado al respecto sobre dos ruidos puntuales. Uno que es ese ruido seco, como un hielo quebrándose, que literalmente es así, y el segundo como que si algo roza, un ruido constante que de repente se da justamente cuando la heladera se está empezando a bloquear. Bueno, yo te voy a mostrar un poquito al respecto, te voy a compartir algunas imágenes, es un poco la metodología que venimos utilizando, justamente como para que vos puedas ver, ¿sí? Mirá, acá lo que hacemos es un poco orientarte con lo que hay en la red. La idea es que vos puedas ver diferentes opciones y que puedas comprender al respecto cuál es el inconveniente que te está pasando en tu heladera. Siempre y cuando sea una heladera no frost, ¿sí? La que no produce hielo, la que no tiene escarcha en el freezer justamente, ¿sí? Te compraste este modelo de heladera, es de madrugada o a la tarde y empezás a escuchar como ruidos que se está rompiendo algo y la gente muchas veces se asusta y desenchufa la heladera. Bueno, ¿cuál es el problema? ¿Esto es normal? ¿No es normal? Bueno, quédate tranquilo, quédate tranquila. Ese ruido, como que algo se está rompiendo, como que se raja, literalmente hablando, es normal en los modelos de heladeras no frost. ¿Por qué? El sistema no frost posee la particularidad justamente de efectuar los deshielos automáticos. ¿Qué es el deshielo automático? Tu heladera internamente lleva una resistencia que cada 6 u 8 horas hace un deshielo, es decir, levanta temperatura y tiende a derretir el hielo que se formó en la parte de atrás de la tapa del freezer. Vos jamás la vas a ver, pero atrás de esa tapa está lo que estamos viendo acá justamente. Hay un ventilador que es el que vos escuchás, que enciende justamente cada vez que la heladera arranca, que es el encargado de hacer circular el frío, bien sea en la parte del recinto del freezer, como también en la parte inferior. Eso inicialmente. ¿Qué es lo que pasa con este modelo? Ese ventilador es el encargado de recircular ese frío y también tiene la particularidad de que si la heladera se llega a llenar de hielo, la parte de la unidad evaporadora, lo que enfría, los cañitos que enfrían, puede llegar a generar también un ruido. Fíjate, yo acá te doy un ejemplo, fíjate cómo acá tenemos una especie de radiador, como para que vos me entiendas, en realidad se llama unidad evaporadora. Esa unidad evaporadora consiste en un va y viene de cañitos de aluminio, ¿sí? Que de repente tiene justamente como unas chapitas, ¿sí? Unas chapitas en disposición vertical. Bueno, ahí es donde se genera la magia, donde se genera el frío suficiente, bien sea para la parte de arriba como la parte de abajo de la heladera. Y el ventilador tiene que forzarlo, tiene que recircularlo justamente en el sistema. ¿Qué es lo que pasa? Si cada 8 horas, o cada 6 o cada 12, dependiendo de la heladera, no deshiela, es decir, no se activa una resistencia que la suele llevar justamente adosada a esta cañería o en la parte inferior, si no levanta temperatura y no derrite ese hielo, imagínate, se tendería a cada vez ir acumulando mayor cantidad, ¿no? De ese hielo que no es más que humedad pegada justamente en esa evaporadora. Entonces,
para que la heladera se limpie, para que la heladera funcione de manera automática y no se llene de hielo, como sí lo hacen los otros modelos, tiene esa resistencia. Muchas veces el hielo está tan tomado en la unidad evaporadora que cuando empieza a levantar temperatura es como que se raja, se empieza a quebrar, ¿no? Esos ruidos secos, tac, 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 que se va quebrando literalmente hablando algo adentro y vos decís, ¿qué es lo que pasa en la heladera? Bueno, viene por ahí el problema puntualmente. Y si no lo haría, ¿cuál sería el problema o cuál sería el ruido? Mirá, el ruido sería que ese ventilador, como está dando vuelta continuamente, va a empezar a tocar en el hielo. Y yo te lo voy a hacer el ruido. Va a empezar a hacer un ruido, un grrrr, como que si algo toca, ¿sí? Y ese algo toca está referido a esa paletita, ese ventilador que toca en el hielo hasta que llega un momento en el que el hielo vence el ventilador y lo traba. Cuando lo traba, cuando queda congelado, queda totalmente inundado con toda esa cantidad de hielo, la heladera deja de enfriar abajo y también te va a dejar de enfriar en la parte superior. Ahí es donde tenés un problema en que la resistencia se quemó, la placa electrónica no funciona o los sensores no están andando como corresponde. Bueno, esos son los problemas que te pueden llegar a generar. Pero con respecto a los ruidos, fíjate más que nada eso. Lo que respecta a ruidos secos, como que algo se quiebra, es normal en los modelos no frost. ¿Sí? Si sentís ese aprontate porque algo está pasando. Significa que vas a tener que hacer ver tu heladera porque se está empezando a bloquear, se está llenando de hielo. ¿Sí? Yo lo que te aconsejaría es lo siguiente. Primer paso, desenchufar la heladera, ¿sí? Segundo paso, abrir la puerta del freezer, y le pones un ventilador de pie, ¿sí? Aproximadamente 20 a 24 horas continuamente. ¿Para qué? Para lograr justamente que esa cantidad de hielo se derrita. O sea, es como que estamos emulando lo que tendría que hacer por sí sola ella, que sería derretir ese hielo. Una vez que derretiste el hielo, una vez que pasó esas 24 horas con el ventilador al freezer, la volvés a enchufar de vuelta. ¿Y hemos solucionado el problema? No, no solucionaste el problema, solamente la deshielaste. Te va a andar aproximadamente 4, 5, 6 días dependiendo de la gravedad del caso. Lo que podés hacer, por si venía por ahí la situación, es bajar el freezer al mínimo. ¿Sí? Si tenés un selector con perilla, poner en el mínimo el freezer. Y si tenés un selector digital, ponerlo también en el mínimo. ¿Por qué? Porque no vaya a ser que haga tanto calor que tu heladera no logre cortar y como no corta, se llena de hielo. ¿Se entiende? Entonces, esas características, esas especificidades que tienen estos modelos, tenés que tenerlo en cuenta. Y porque vos pongas el mínimo, ¿se te va a derretir el freezer? No, son 16, 18, 17 grados bajo cero ese mínimo. O sea que quédate tranquilo, quédate tranquila, que va a seguir enfriando lo más bien, no vas a tener problema alguno. Si luego de esto sigue el problema, ahí sí tenés que llamar al servicio técnico de la zona para que pueda verificar cuál es el problema, porque se nota que se viene bloqueando por otro problema inherente a lo que vos venías pensando que era el inconveniente, ¿sí? Bueno, fíjate que acá tenemos un poco una unidad evaporadora llena de hielo, bloqueada. ¿Y cómo es una unidad sin que esté bloqueada? Bueno, vamos a buscar. Fíjate, mirá, acá tenemos otra que nada que ver. Fíjate cómo está totalmente desbloqueada. ¿Ves que tiene todas las chapitas? Bueno, tiene las chapitas en disposición vertical y horizontal la cañería, ¿sí? Bueno, esto así tiene que estar. Nunca tiene que estar lleno de hielo, ¿sí? Si está lleno de hielo como este caso, acá tenemos los dos ejemplos, mirá. Si está lleno de hielo como este caso, la heladera no va a enfriar bien. Ahora, si está limpio de esta manera, la heladera va a andar en condiciones, no vas a tener problema alguno. ¿Sí? Bueno, eso es un poco lo que te quería comentar. Espero que
sea práctico, que sea útil, que te sirva. Así que ten en cuenta más que nada esas cuestiones. Y si por ahí notas un ruidito en la heladera que de repente es como una especie de vibración, ¿sí? Un ruido constante, verifica en la parte de abajo tienen unas patitas, ¿sí? Que se pueden regular. Es decir, que vos la vas girando en sentido horario o antihorario y vas nivelando la heladera para que quede en condiciones. Si la mirás de costado a la heladera, siempre tiene que estar un poquito inclinada hacia atrás. Un poquito, no mucho. Simplemente un poquito, unos ángulos, un ángulo un poquito más de 90 grados tirado para atrás. Más que nada, ¿para qué? Para que los sistemas de drenaje funcionen como corresponde y también te ayuda porque cuando vos soltás la puerta, tiende a irse hacia la parte de la heladera. Si vos la dejarías derecha o hacia adelante, la puerta cuando cerrás tendería a quedar abierta, ¿sí? Entonces, lo mejor por ahí es un poquito inclinado hacia atrás, regular las patitas, ¿sí? Para que no haga absolutamente ningún ruido y siempre separado aproximadamente unos 10 centímetros de la pared, nunca pegado a la pared, ¿sí? Porque si no, todo el calor de la unidad condensadora, que es la parrilla negra, queda como atrapado en esa parte y no puede justamente evacuar esa cantidad de calor que tiene que extraer el sistema al respecto. Espero que te haya servido la info. No te olvides de suscribirte a nuestro canal ATP Reparación de Electrodomésticos en YouTube. Te mando un abrazo. Nos vemos pronto, como siempre digo, para seguir aprendiendo juntos.